porca! E chi sei 'o frate 'e Giorgio? E chi sei mammà? E chi sei papà? Parlate pure 'o puorco! Il munnezzaro si va a prendere la munnezza. Anzi no, è meglio chiamarlo operatore ecologico, se sa piglia collera. Peppa e Giorgio si stanno mangiando i popcorn a colazione. Oi pa, ma che è sto bordello? È sicuramente quella l'utero munnezzaro. Ma vero, ma io v'aggio scetato ne. Ah boh, me ne vaco, accussì voi cuccate n'ata vota. Ma che stai mamma. M'aggio fottuto 'o bidone d' 'a munnezza. Oh, maronna mia, n'ata cacatura! È un'abitudine frequente di babbuccio. Chillo sarebbe te casa! Ah boh, ah, ma chi è accussì nu poco 'e pacienza? Peppa, tu pigli e parte 'e patata! E perché? Perché chillo va perdendo solo tempo. Sta sempre vicino 'e macchinette. E macchinette? Eh, 'o blackjack 'n cavallo ora te vince 'o bancolotto, si uno non prova non vince mai. Ma poi s'assieme tutto monnezza, non gli pa niente, giornale, bottiglie. Allora, che si caso di tutto sport come fanno a calcio, che ci stanno in Red Bull e che si caso di bottiglie di limoncello. Peppa, ma volessi fare come patata, gli tira la bottiglia. Ah, puoi ah, metterlo con te. E dalla. Come avevo mamma? Giorgio, fai una cosa. Va a chiamare chi lo di patata. Giorgio si apposta proprio vicino al padre. Ah, che re, oggi non mi posso muovere, sto finendo contro il fantacalcio. Rincella a mamma che si può uccidere. Ah, boia, ti mi sono come una ciucciuettola. Bra, non si fa trovare più oggi una patata. Ma che ti sei alzata con quella seggia, mi ha rotto la macchina, ah, così ce l'ho menato pensiero. Guai a bucena! Ecco lo scasso di Gigiotto tanto per. Gigiotto! Tanto per! Ma Luca da fa! E tu stai là coppa! Allora, che gli altri trovano? Ah, mi ha rotto la macchina. Mettilo! Oh, becchi! In una vutata e una girata, Gigiotto si è alzata la macchina. Guarda va tutto! Gigiotto tanto per un fuoco. E là! Gigio, ma tu come vira? Ma che cosa? Sta puntata? Secondo te, ovvero sono vecchi i primi tre episodi? Ma tu sai, quello la gente è sempre meglio quello di prima! Sì, quello come si dice? Si stava meglio quando si stava peggio. Esattamente! E non così tenevi tre palle, erano un flipper! Sto sbagliando? Quella la gente sono proprio tutti pochi.